Nyob zoo cov phooj ywg sawv daws, hnub no ces kuv kuj los kos tus aib no daim duab nawb. Tus aib no ces nws kuj yog ib tug neeg uas zoo nraug heev thiab na yom. Saib hauv daim duab kuj zoo nraug lawm, tab sis pom kiag tus tseem ces nws haj yam zoo nraug tshaj daim duab yom. Ces ua ntej peb yuav mus saib hais tias thaum kuv kos tus aib no daim duab tiav los lawm nws ho zoo li cas, ces kuv xav thov kev pab los ntawm nej txhua leej txhua tus uas yog cov uas nyiam kuv txog kev kos duab na yom. Nej xav kom nej mus pab tiv tam kuv tus YouTube no, kuv tus YouTube kuj yog tus no, nws muaj lub npe sau hais tias Peb Yog Hmoob Zoo Kiag kuv tus page no na yom. Vim rau qhov tias tsis ntev tom ntej no ces kuv kuj yuav muaj ib qho game los tso rau tod rau nej txhua leej txhua tus uas tiv tam kuv tau link na. Yog tias leej twg link tau thiab twv raug ces kuv kuj yuav kos ib daim duab pub dawb rau nws, ho xws li kuv yuav xa mus txog kiag nws qhov chaw nyob na. Kuv yuav tuaj nqi xa thiab kuv yuav rau qhov tib si pub dawb rau nws. Yog tias leej twg xav tau no ces txhob nco qab mus tiv tam kuv tus YouTube na, thiaj li tau qhov khoom plig ntawm kuv. Vim rau qhov tias kuv yuav kos ib daim duab pub dawb rau kuv cov FC uas yog xws li tus uas nws tiv tam kuv ntev ntev lawm thiab tus uas nws nyiam txog kuv kev kos duab ces kuv yog thaum nws twv raug lawm ces kuv yuav kos nws ib daim duab xa kiag rau nws ua khoom plig rau nws na. Thiab kuv kuj yuav tsis hais tias yuav muaj ib zaug no xwb, kuv yuav muaj tas li tas li, tiam sis mas xav kom nej pab mus tiv tam yom, vim rau qhov tias yog kuv tso no ces kuv yuav tsis tso rau tom kuv tus page no, tiam sis kuv yuav coj mus tso rau tom kuv tus YouTube na yom. Koj tsis txhob txhawj hais tias tsam koj nyob deb deb kuv lam dag thiab kuv tsis xa na yom. Txawm tsis hais koj nyob rau qhov twg, nyob rau Fab Kis teb, nyob qhov twg los kuv yuav, yog xa tau ces kuv yeej yuav xa kom txog kiag rau koj qhov chaw nyob koj mam mus nqa los no na. Txhob poob siab tias tsam kuv lam dag kuv tsis xa no, yog tias thaum kuv tso qhov game ntawd leej twg twv raug lawm ces kuv yuav xa rau tus ntawd. Ces ntawm no kuv kuj yuav los hais txog cov lub qhab uas nej sau ntawv tuaj rau kuv, vim rau qhov tias neeg sau ntawv rau kuv coob coob heev na yom, ces tej zaum kuv kuj yuav teb tsis tau nej lub siab, tej thaum kuv kuj yuav teb qeeb rau nej, vim rau qhov tias kuv kuj muaj kawm thiab, ces kuv kuj tsis tshua khoom kov xov tooj pes tsawg, tiam sis yog thaum kuv los kov lawm ces kuv yeej yuav teb nej txhua leej txhua tus, es nej ho ua siab ntev na yom, vim qhov tias neeg sau ntawv rau kuv coob heev li os, ib hnub no ces tsis paub sav yog pes tsawg leej li lawm, ces cov ib txhia nej xaj duab ntawm kuv tiam sis cas ho tsis tau pom txog nej daim no, ces yog nej xaj ntawm kuv tsis tau pom txog nej daim ces nej rov qab sau ntawv rau kuv na, vim rau qhov tias kuv tsis cwj nej tus fev na yom, vim qhov neeg sau ntawv coob dhau lawm ces kuv tsis cwj nej tus fev thiab kuv tsis cwj nej tus npawb, ces nej yog ntev ntev tsis pom kuv teb tsis pom kuv sau ntawv rau nej ces nej rov qab sau ntawv rau kuv, vim rau qhov tias nws tsis yog kuv dag yom, tiam sis mas yog kuv tsis cwj ces kuv nrhiav tsis tau nej lawm ces kuv kuj tsis pom qab tias yuav ua li cas thiab na yom. Thiab kuv thov hais ib qho uas yog leej twg xaj kuv kos duab no ces kuv yuav tau kos raws khiu na yom, leej twg xaj ua ntej thiab yuav tau ua ib qho nyiaj tuaj mas cam ua ntej. Yog tias koj tuaj xaj ua ntej tiam sis kuv hais kom koj ua nyiaj tuaj mas cam koj tsis kam ces yog muaj lwm tus lawv tuaj xaj lawv qab lawv ua tuaj lawm ces kuv kos lawv daim rau lawv ua ntej na yom. Nws tsis yog tias yog vim cas kuv thiaj tsis kam kos rau uas cov uas tsis kam xa nyiaj tuaj mas cam na yom. Vim yog kuv ntshai tsam kos txog tog lawv ho sau tuaj tias tsis au lawm no ces nkim kuv lub sij hawm na yom. Ces yog tias leej twg xav kos ces yuav tsum tau ua ib qho nyiaj mas cam tuaj ua ntej, es nws thiaj ua rau yus muaj kam lees cais kos na yom. Tiam sis mas txhob ntshai tias tsam kuv dag, kuv tsis dag, kuv twb kheev kos rau ib txhia lub qhab kuv tsis dag na, kuv yeej kos tiag. Tiam sis mas tsuas thaum nej xa nyiaj tuaj mas cam uas kuv kos nej daim duab rau nej ces nej tsum tau ntev ntev lawm ces nej tsum sau ntawv nug kuv yom, vim tias lub qhab coob coob ces tsam pliag kuv ho nrhiav tsis tau nej lawm ces nej tsum sau ntawv nug kuv tas li na, kuv thiaj li yuav pom nej na yom. Ces ntawm no kuj thov